Bonjour à tous et merci d'être avec nous. On est dans cette émission Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu, sa nou lé, hein. D'ailleurs, nou na kèlkin avèk nou ki koné bien Kanal Austral. Sé pou sa ke li la ni bat karé in ti kou shé nou a Bassin Labou. Guillaume Legras. Koman i lé, Guillaume ? Ah, ben, lé la, Jean-Claude. Hein, lé la. Toujours bien accueilli, donc mi loup pa lokazion pou vnir a shak foi. Bien sûr, en tout cas, nou pé pa dir ke nou koné pa Guillaume Legras isi. I paré ke ou lé kèlkin la grandi dan la mizik. An tou ka, nou na in émision shé nou ki apèl Oté La Rényon, é nou, waouh, kan ou té ankor in ti pé pli jenn, hein, avèk in gitar blé, tanzantan, hein, é la mizik é ou la. Mi sa pa di sé in gran istoir d'amour, hein, sé in trè, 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 trè gran istoir d'amour. Sé vré sa ? Ah ben, tout à fait, oui. Ben, la famille a toujours été dans la musique, donc, moi, c'est la suite, quoi. La suite, la suite. É la suite, nou va oir sa tout de suite la, parske nou koné out zistoir sur Kanal Austral, nou la eu lokazion d'èt interviewé an plizièr foi, mé sak nou koné moin, sé out koté mizisien, koté artis ke nou va dévlopé in ti pé la tout de suite la, hein, ce soir la. Ésansièlman gitar oubien sinon kèlk zot instriman ke ou yèm osi, ke ou zoué konmsa ? Non, c'est exclusivement la guitare, mon instrument. Un peu de banjo aussi avant, lontan, té zoué in pé banjo. Ma la koni o banjo parske mi néna in émision ou té zoué banjo. Oui, ben, avec Bernadette Ladoche, voilà, exactement. Hein. É té fé dé mizik tradisionèl, lé polkas, lé scottish, lé contredanse, tout sa o banjo. Comme on dit chez nous, chez Case Créole, on préfère la spécialisation que la polyvalence. Ouais, moin, in mason, shé moin, lé pa karolèr, é in karolèr, lé pa mason. Ah, ben, voilà. Ah, ou lé gitar, sèlman. É sé pou sa ke ou lé devenu kèlkin de trè bien dan la gitar, parske ou koné ali, out mansh de gitar prèsk plis ke out madam, oubien plis ke... Non, mi plézant, oui, mi plézant. Mé ou koné la mansh de gitar la par kèr. Ben. Parske défoi, kan nou oi ou i mont anlèr, i désann laba, ou koné tout, ou na in mémoir d'éléfan pou konèt tout sa sur, konmsa. Ben, peut-être, oui, sé, ma la apri dopi lontan osi, sé l'expérience. Voilà, sé l'expérience. É pi apré, mi amiz amoin sirtou, koi. Moin lé pasioné, donk mi amiz amoin avèk mon instriman. Sé pou sa ke mi voulé revenir é rebondir sur kékshoz ke ma la vu la, hein, sur dé ti sékans ke ou fé de tanzantan sur lé rézo sosio, hein, sur lekel nou pé voir aou zoué avèk d'ot pèrsone ke, mi sé pa si lé la oubien de lot koté, mé an dirèk ou an dékalé, hein, é zénéralman sé pa du jazz, mé sé de la mizik in pé ki lé pa de la mizik de La Rényon, parske nou la vi aou zoué avèk in Morisièn, mi kroi. Non, sé pa in Morisièn, sé in Indièn. In Indièn, excuse-moi, in Indièn. Èl, èl té la bas é toi la gitar. Sé sa. Koman sa s'est passé des expériences comme celui-là ? An fèt, ma la partisipé a in spèktak ki apèl La Nuit des Virtuoses. Ah ouais. É èl, sé in Indièn, in mizisièn ki lé trè koni aux États-Unis. Èl akonpagn dé trè, trè gran mizisien. Èl akonpagn George Benson, Steve Vai, anfin, dé trè, trè gran. Èl zoué dan l'orkès de Quincy Jones, tout sa. Ouais. É an fèt, dan La Nuit des Virtuoses, èl lé vni é j'ai été choisi pour devoir l'accompagner. Donc, j'ai lié un lien avec elle. Ouais. Et puis, ben, on a fait une petite vidéo en différé, c'est-à-dire qu'elle est là-bas aux États-Unis, elle a enregistré, moi j'ai fait ma partie ici. Ouais, ouais, hein. Et on a fait une petite vidéo ensemble, ouais. Tout sa i fé pans amoin ke, i fé dir amoin osi, kèlkepar, ke lé in piès adaptab ou non, hein, kan la poin la piès, i fabrik, non ? Ben, an fèt, moin lé in pasioné de mizik. Ouais, ouais. Donk, kèl ke soi la mizik ke mi fé, mi éséy plas amoin dedan. Ouais, ouais. Mi fé pa in stil de mizik an partikilié. Bien sûr, mi yèm la mizik de La Rényon. Bien sûr, i yèm la mizik de La Rényon. Bien sûr, i yèm la mizik folklorik de La Rényon. Tout à fait, oui. É sé sak nou sa oir tout de suite. Lé bon ? Voilà, tout de suite. An fèt, le promié morso ke mi zoué la, sé in séga instrumantal de Narmine Ducap. Ouais, ouais. Parske moin té osi in trè gran fan de Narmine. Ma bokou zoué avèk Narmine Ducap. É la, in ti omaz a Narmine Ducap. Bien sûr. Le morso i apèl Ti Kréol Dou. Ti Kréol, voilà, hein. É nou profit pou fé in ti koukou a in gran ami amoin, Céline, Cécile, pardon, hein, Ducap, hein, ki, ben, ékout, la proshèn foi, ou revien, hein, parske li la di amoin konmsa, li vé vnir la proshèn foi, mé la proshèn foi, ou revien, hein. Nou sa gard sa tout de suite, é apré, nou revien dan in On est encore toujours là, on reste là même, on part pas même s'il est tard, parce que ici la musique, et la musique créole ce soir est à l'honneur, la musique folklorique de La Réunion est à l'honneur ici avec Guillaume Legras et avec ce groupe-là. Il y a un nom, ce groupe-là, c'est une nouvelle formation, ou bien sinon ? Non, c'est pas, c'est la famille. C'est la famille. C'est-à-dire que là, il y a les petits cousins qui jouent la guitare. Il y a Pierre Ladoge, qui est mon cousin à la guitare. Il y a Alexis Tessèdre, mon cousin aussi, qui fait la basse. Il y a ma fille Cassandra qui chante. On va voir après aussi ma fille Bérénice qui danse aussi. Puis les amis, et puis, on retrouve Mama, Christian Ouledi. Ouais, ouais. Une nouvelle formation, ou bien ça existait depuis longtemps, avec la famille, hein ? À chaque fois qu'il y avait une manifestation, une réunion de famille, allez, hop, on va faire de la musique. Voilà, les danseurs, les danses, tout ça, c'est surtout avec Bernadette Ladoge, comme c'est ma tante aussi. Donc, ben, il y avait des anciens danseurs. Mais on connaît la rigueur de Bernadette Ladoge, hein. Ben oui. On connaît sa façon de diriger, il a dirigé aussi la famille aussi, parce que c'était deux filles qui chantent aussi, et sa fille qui... Moi, je dois tout à Bernadette, hein. C'est elle qui m'a mis sur scène étant tout petit. J'ai voyagé beaucoup avec elle. En fait, j'ai deux mamans dans la musique. Il y a Bernadette et Jacqueline Farreyrol. Ça, c'est les deux femmes que j'ai suivies partout. Ouais, ouais. Et que tu as joué avec eux pendant des années. Ah ouais, j'ai joué, j'ai enregistré, j'ai fait des tournées. Une deuxième chanson là qui s'appelle comment, cette fois ? Alors là, c'est pas une chanson, c'est toujours un morceau instrumental. Ça, cette fois-ci, c'est un morceau à moi qui s'appelle Bour dan fon. Ah. Pourquoi Bour dan fon ? Parce que le morceau, il court dans tous les sens. Pourquoi faire des instrumentales, une musique, des instrumentales, parce que c'est plus dansant ? Non, c'est parce que on me prête souvent le rôle de chanteur, mais c'est pas vraiment mon affaire de chanter. Mon truc, c'est vraiment l'instrument, la musique. Voilà. Mais quand on a des gens, qu'on reçoit des gens et qu'on a envie de faire montrer vraiment ce que c'est que la danse créole, ça se fait sur une musique instrumentale. Ben, j'ai appris comme ça. Quand on jouait les quadrilles avec Bernadette, il y avait la plupart des trucs. Il y a pas de personne qui chantait pas, c'est que de la musique. Et puis longtemps, La Réunion, comme Narmine Ducap me disait, longtemps, on n'avait point de courant. Ouais, ouais. Donc la musique n'avait point de chanteur, tout ça. C'était l'accordéon, c'était les instruments qui jouaient. Ouais, ouais. Et la plupart des musiques étaient instrumentales avant. Après, avec l'évolution, quand courant l'arrivée, commençait à avoir des sonos, tout ça, là, on a commencé à entendre les chanteurs. Lé bon, lé bon. La, nou, la Bassin Labou isi, nou koné bien ke nou lé dan la natir isi. Si kouran i koup in instan, sé pa nout fot, parske nou sa fé tout de suite le morso, la, tout de suite avan kouran i koup. Lé bon ? Bour dan fon. Alé, Bour dan fon, tout de suite. Alé, lé parti. Christelle est toujours derrière la caméra ici en train de nous filmer. On a d'autres personnes qui sont là. Et il y a tes deux filles qui sont là aussi. Ouais, ouais. Et puis, il y a, attends, il y a le danseur aussi, hein. Hein, comment ne pas citer la danse, les danseurs, les danseuses, c'est vraiment quelque chose que, tu sais, quand les gens regardent un podium comme ça, ils regardent pas généralement les artistes, les joueurs, ils regardent les danseurs et les danseuses, hein. Tout à fait, ouais. Ouais. Et c'est vraiment cette partie-là qui est importante dans ce groupe-là, avec vous ? Tout à fait, oui. Mettre le plus pro. Et là, en fin de compte, là, ce qu'on va vous présenter, c'est un quadrille, en fait. Les quadrilles, ben, qui se dansaient à l'époque, qu'on ne trouve plus. Donc, on a essayé de remettre un petit peu au goût du jour, ben, pour essayer de relancer un peu ça, pour que les gens, les jeunes essayent de revenir un peu à ça. Ouais. Si je te pose une question que personne ne veut écouter, ferme zot zorèy, parske moin la pa anvi de poz la késtion, mé moin la anvi osi kèlkepar poz la késtion. Est-ce que la quadrille n'a pas été un jour considérée comme une musique coloniale ? Té, mi sa loin, moin, sa. Coloniale, je sais pas, mais en tout cas, c'est une musique qui vient d'Europe, bien sûr. Et pour moi, c'est l'ancêtre du séga. Parce que tous les vieux ségas qu'on entend, c'était des airs de quadrille. Mé si ou gingn pa zoué kadriy, ou pé pa dir k'ou koné bien zoué in séga. I fo konèt vréman la sours pou pouvoir bien métrizé. Mintnan ke lé kolonial, ke lé tousa, mé celui qui dit que le séga vient d'Afrique, vient de Madagascar, tout ça, c'est complètement faux. Le séga vient de l'Europe, hein, un petit peu partout de l'Europe. Ben, c'est pas que ça vient de l'Europe. Le séga, c'est une polka et une valse mélangée, si ou vé. Ah ouais. C'est-à-dire que nout zansèt, nou koné lé Rényoné, i yèm moukaté, sa, i yèm moukaté. Donk, kan zot té voi lé gro blan dans in polka, in vals, zot la éséy imité an fézan parèy. Ah ouais. Sof k'in polka, sé du 4-4, i kont an 4. Ouais, ouais. É la vals, i kont an 3. Ouais, ouais. Ben, le kréol la bour lé dé an mèm tan. Hein, é la fé in 4-3. C'est-à-dire, li fé le 4 é le 3. C'est pour ça qu'on l'appelle le 4-3. É sé pou sa ke d'ayèr tout lé zétranzé lé in pé anbété pou zoué nout mizik, parske zot i konpran pa. Parske soi i zoué ali an 4, soi an 3. É nou, nou fé lé dé an mèm tan. Et quelque part entre nous, c'est pour ça que la musique des Antilles ont envahi le monde et notre est restée à La Réunion. Ah oui. Exactement. Quelque part, parce qu'ils ont du mal à jouer ça. Bah ouais. Imagine une basse de séga, c'est compliqué. Ben, ouais, c'est la tournerie, c'est le rythme qui est compliqué, ouais, ouais. Tu vas nous faire quoi comme chanson, là ? Ben là, c'est un quadrille, justement. Voilà. Là, nou fé in kadriy avèk lé dansèr, tout. Ah ouais. Et, ben, une vraie ou bien un amélioré ou un revisité ? Ben, amélioré au niveau, je dirais, des costumes. Parce que là, nou la pran des costumes folkloriques, tout ça. Oui, les costumes. Ouais, ouais. Mé nou, nou la zoué ali an kadriy mèm, c'est-à-dire le kadriy an séga, kadriy kréol, bien sûr, hein, pas les quadrilles européens, kadriy kréol. Chantez celle-là. Voilà, ça, c'est le kadriy Loulou Pitou. Enfin, lé shanté. Non, nou la pa shanté. Le dernier morceau ke nou la fé, lé shanté. Ouais, ouais, ouais. Celui-là est encore instrumental, hein. Instrumental aussi. Mé li yèm l'instrumental, ce monsieur-là. C'est pour ça qu'il est musicien. Voilà. Voilà. Hein, nou sava tout de suite. Allez, lé parti. Et nous revient encore dans un instant. Allez pas, parce que c'est pas l'heure de pisser, ce sera l'heure de pisser tout à l'heure, hein. Allez pas, reste la même sur Kanal Austral. Nou revien dans un petit instant. En place pour le quadrille. Allez, en place pour le quadrille. En place pour le quadrille, première figure, présentation. Deuxième figure. Ébin, nou sa pa, nou rès la mèm, parske kan nou lé isi sur Kanal Austral, kan nou lé isi dan sèt émision Parole d'artiste, kan nou lé isi dan sèt émision de mizik la, nou yèm tèlman ke nou sa pa mèm, talèr la ma di aou, avan ke la shanson i komans, alé pa pisé, rès la mèm, in. Rotien azot in ti pé parske lé toilèt sé apré, in. Pa tout suit, in, parske banna kan i mèt la pub sa pisé, pa la, pa dan in émision konm nou kan mèm, in. Sé pa posib. Na rienk avèk nou i gingn koz konmsa. Isi, sur Kanal Austral, i gingn koz konmsa. Kisa i koz ankor konmsa ? Banna i koz pa konmsa, zot, in. Banna lé tro karé, zot, pou nou, in. Exactement. Zot la konpri, in. Alor, la, ou sa fé in morso pou nou, in morso shanté. É sé pa in morso, sé in medley. In medley, in medley, in mélanz. É la, nou sa voi Cassandra kan mèm shanté. Cassandra, voilà, Cassandra sa shanté. Ta fiy ki va shanté, exactement, ma fiy, dan in instan. É la, sé in medley in pé spésial parske moin la pri dé vié séga dé zané 60 é 70, si ou vé. Donk, sé dé vié séga ke, bin, refèr dékouvrir in pé o jenn osi sak i fézé avan, koi. Ouais, ouais. É sé vréman dé shanson ke l'on dansé dan lé bal, dan lé kominion, dan lé mariaz sirtou. Dan lé mariaz, oui, tout à fait, ouais. Mé lé in pé konpliké parske i fo savoir dansé. Ah ben oui, tout à fait, oui. Ah non, mé séga ou tourn in kou a droit, in kou a gosh, anfin, dé kou a droit, dé kou a gosh, épi ou gingn dansé. Mé la, sé kan mèm, ben ouais, ouais, sé aprantisaz, il y a quand même des codes, des règles qu'il faut connaître. Exactement, exactement. Et dans ce temps-là, on connaissait les règles, on connaissait les codes. Ben, à cette époque-là, la danse, c'était vraiment pour toutes les occasions. Les mariages, les baptêmes, les bals, les fêtes, c'était la danse, c'était vraiment ce qui ralliait tout le monde. Ouais, ouais. Donc, maintenant, lé diféran. Maintenant, on a des disc-jockeys, les boîtes de nuit, tout ça. Donc, lé devenu un peu solo, si ou vé, la danse. Mais avant, à l'époque, té dans vraiment en couple ou à plusieurs, quoi. Voilà. Hein, konm la, i marié pi dan in boit de nuit. Avan, lontan, té marié dan in boit de nuit. Avan, té fé dé rankont dan dé boit de nuit, hein. Avan mèm, té fé zanfan dan, anfin, sur dé shanson. Té dans slow, té dans slow. Dan dé shanson, hein, ke nou néna in pé kan i rakont zot machin, zot pasé, i di, ah, sé sèt shanson-la, moin la fé zanfan la. Ah oui. Ouais, c'était, il y avait une identité. Ah, tout à fait, hein, ouais, tout à fait, ouais. La chanson était identitaire. Ouais. Zordi, in ti pé pli konpliké ke sa, é sé pou sa ke nou regrèt in ti pé tout sa, hein. Bah, un petit peu de nostalgie, oui, bien sûr. Voilà. Mais bon, après, il faut vivre avec son temps aussi, bien sûr. Il faut pas rester non plus, être trop réac, reste en arrière. Mais il faut pas oublier non plus, quoi. Faut pas oublier aussi. Bien sûr, bien sûr. Nou va ékouté tout de suite ce medley-là. Voilà. Hein, et puis après, nou va dir anou au revoir, nou va dir anou à la prochaine fois. Oui. Hein, alors, dans ce medley-là, nou va retrouver des chansons de Narmine Ducap, toujours, de Roland Raëlison, de Germaine Vinson, de qui encore, Luc Donat, voilà, quoi. Ah ouais, ouais, c'est un vrai zanbrokal, là, hein. Ouais, un zanbrokal. Un vrai zanbrokal, là. Ouais, un rougay. D'accord, un rougay séga. Un rougay séga. Voilà, merci beaucoup, Guillaume. Merci, Jean-Claude. Guillaume Legras, hein, qui était avec nous aujourd'hui. Merci, Christelle, qui était à la caméra. Et merci à toute l'équipe qui était là aujourd'hui, ton équipe qui était là aujourd'hui, que ce soit les danseurs, les danseuses et toute l'équipe qui ont fait partie aussi de la partie musicale, hein. Mi pé kan mèm sit lé mizisien ki zoué avèk moin, bien sûr, vas-y, vas-y. Il y a monsieur François Legros qui m'accompagne depuis très longtemps, mon batteur, avec le batteur, hein, tout ça. Eh, trankil, li, hein, li réfléshi pa, li bat dési sèlman, konmsa, tout lé bon. É pi, lé parti, hein. Fé konfians, voilà. Fé konfians, oui. On a Pierre Ladoge à la guitare. Oui. On a Alexis Tessèdre à la basse. Ouais. Il y a ma fille Cassandra au chant et ma fille Bérénice aussi à la danse. Il y a Christian, puis d'autres danseurs aussi, danseuses qui étaient là. C'est les amis de ma fille aussi. Et sans oublier aussi, hein, ke la larg anou an plan, sé Milien. Milien té doi vni fé pèrkision, an fin de kont, li la gardé sèlman. Mé li lé ankor laba, rogard ali laba la. Rogard ali laba. Eh, li fé dé doi anlèr la. Milien, ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Ouais. Ti pé pèrkision, li devé fèr, é bon, ouais. Non, mé li di konmsa, lé tèlman zoli sak ou fé. Hein, vo mié li rès avèk moin, té laba. Voilà. Oui. É pi dot pèrsone ankor ladan, sé avèk ki ? Ben voilà, sé, ma di aou in pé tout sa. Apré, lé zot, sé, il y avait Florence, ouais, Giovanni et Vincent. Et Vincent, d'accord. En tout cas, merci beaucoup. Hein, merci beaucoup à tout le monde. Nous, on se retrouve une prochaine fois. Guillaume, ou koné shomin mintnan ? Mintnan, mi koné shomin. Ou vien kan ou vé. Ma trouv in dézièm shomin, parske mi té koné in pasaz par anlèr, la, mintnan, ma dékouv sak i vien par anba. Ah, voilà. É mèm si demin ou vien pa shanté, ou vien manzé avèk nou. Koné isi koman i fé kui bon manzé, koi. Atansion, hein. Non, inkièt pa, inkièt pa, inkièt pa. Ou débark kan ou vé. Lé bon ? Lé bon. Merci beaucoup. Merci Christelle qui était derrière la caméra là, et qui mi espèr que l'enregistrement va être bon parce que c'est rare où on fait des enregistrements comme ça et nous on se retrouve la semaine prochaine. En tout cas, ça c'est sûr, sur Kanal Austral bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Allez. Laba dan kartié Pitol, la paré dékor pou ti bal samdi. Dan se ti koin la mizèr, in éspès al vèr lé an bor la ri. Dé koup an papié koulèr, dé ou troi limièr ke lé pandiyé. La kaz sé in kaz an tèr, o bal la pousièr, zot lé invité. Violon vinèg. Violon vinèg. Mizik la gèl. Mizik la gèl. Lakordéon. Lakordéon. Té i mèt le fion. Té i mèt le fion, bal la pousièr. Sa lé moin fièr. I anvoy séga. Fwèt maloya. Té gor ke na long shové anmayé. Aspèr té gorine pou fé lantré. Jenn fi, le zoli ti gèl bien fardé. Mèm dan bidonvil la évolié. Ti rogard amoin, avèk ton sourir su le koté, na lèr di amoin vien. Dovan moin ti sava dansé, dé min su le koté, avèk ton manièr balansé, i shavir amoin. Ay, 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 toué lé zoli mari. Ay, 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 avèk ton mini ma fi. Ay, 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 ti roul sa bien ma fi. Ay, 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 anvoy ali. Ay, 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 toué lé zoli mari. Ay, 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 avèk ton mini ma fi. Ay, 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 ti roul sa bien ma fi. Ay, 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 anvoy ali. Wouhou ! La rivièr Sin-Dni, mon zami, bishik la monté, zot i di, trap in kouton, vouv Noémie, alon souk bishik. La rivièr Sin-Dni, zot i di, bishik la monté, zot i di, tout lé paré, Noémie, alon souk bishik. Lé roz dan la vag, mon zami, bishik konm la sab, azordi, ral for le tramay, okip pa lotoray. Le solèy lé sho, se midi, nou tout i transpir. Bin oui. Na poin le tan de rir, dan vag nou konm roulo. Ton momon pa mont atoué, Joséphine pou fé la kuizine. Fanm la, le kèr té klèr, kalkil té nora bone a tou fèr. Voila zordi mamzèl té la tonm si in kaf shomèr. Erèzman le kaf lé dou dan la kour, va fé ton bonèr. Toué noir bo, di amoin lé vilin konm ti vé, moin mèm ton tégor, ton fami. I di ke pou moin, ral atoué, ma la zoué dan le sor. Koméla, la mod pou kaf kalité, kaf lé roshèrshé, mèm solfèz, si ti vé konèt, va di atoué, in noir vo dé blan. Mamzèl Margrit, i fé son lipokrit. I vien la kaz tou lé zour pou gèt mon mari in ti tour. Mon nèr de kou va pèt a tou lé kou. Mon ti pé d'san i péti, gèt koman li fé son pipi. Dodo, pa ma fi, ta gèl, to rès trankil, ti vien rapid, rant dan la kour. La bèl san pi lodèr lamour. Dodo, pa ma fi, ta gèl, to rès trankil, ti vien rapid, rant dan la kour. La bèl san pi lodèr lamour. Lé bien, on diab kan rant le soir, dan le koin baro, dan le koin fénoir. Mé tanzantan, ti glis in zié pou éséy voir. Le dimansh la, lété gayar, mamzèl la gèl gomé le far. Bin, oua si li pé anmèn la mès son bann batar. Josué, mé garson, si na pan larivé, gramoun la tizane la pa bon. Dan la kaz, la shas nou néna tou lé zan, Josué, mé va trouv la rézon. Maï la, i vé pi pousé dan la tèr, dan la tèr, nana la poizon. Dan la pièr, si ou vé la pèsh, la malèr, la osi, la pli kamaron. Dans maloya pou mèt lord ladan zis minui. Zis minui. Pas maloya, la poin la tizane pou kui ali. Pou kui ali. Dans maloya pou mèt lord ladan zis minui. Zis minui. Pas maloya, la poin la tizane pou kui ali. La kaz Toto, pou ke la na in gran kouto. I debout devan la boutik, son dé bra dési le koté. Dan son tant néna lé zouti, lé plié dan morso goni. In pé i atann atoué sort dan la ri Toto. Oh, maloya, maloya. La kal ton lélan Toto. Oh, maloya, maloya. La kal ton lélan Toto. Roger, kan li sava amizé, li lé kranèr é li lé bien pozé. Tout le moun anba li agard ali, tèlman li lé poli. Li fé le galan avèk tout jenn fi, son bann kamarad i annuiy ali. Li di azot, vien a mon tab pou boir in afèr. Kan li lèv, li fé zoli ti manièr, li fé sign son marmay pou li dansé. Zot dé i dans, jou kon jou, é lé bien séré. Dan morso lé bien anmouré, zot dé lé bien éré. Avèk la limièr koloré, sa i rod bien. I fo oir Ti Roger kan li dans maloya. Tout le moun i shamay pa kan li fé son ti tournur. Kan li mèt son moulur, li néna bonpé la pos. Kom dan tan pasé, Gordos, boir la mandos, boir la